Kotaka ríka, ríksupolangka, dontia do, hondia do. Mising régam, Mising régam appíng kumríksudung, ngo Majuli Boy, RP channel toki. Okay. Siro ké longé so, dekon kumang kai bí Tamil Nadu gí émda. Édém ajjoko taluk kotok, video skip dém kaluk kotok. Mising ao Ronju Mili kai bí lubiyeto. Video skip dém kaluk kotok guys. Kumríksudung. Yirrang dung, nolu émpéi bí yirné tanié, appíng kéla dulo milila, aila duné tanié, silo bíkké bipod poidung, nolu appíngéi kindung, je Lekhon Kumbang kaiké kidney transplant légangé, supak bí Tamil Nadu gípémna lendung, silo gíyé? Silo. Silo bulu gípémna, siyum train ké gíyé Guwahati bopé, Guwahati bokka ko flight ké Tamil Nadu gíyé. Tamil Nadu. So, jiman bulukké procedure, sé kidney transplant dopé, duta kidney dok problem na, supak kidney ako bau bí bipémna lendung, so silo gípémna idung. So, doying kídím ajjoko clear pé, nolum kinmopémna, jihetu appíngé ludaggom sin, okkoné tani dé luyemílo bojeko bissaga adak ba appíng doying dém kinda. So, Lekhon Kumbang kaiké problem sé, appíngé kindungé bo. So, udulok start kané sé bo? Sé problem sé motamuti 2 bosor ko bulu ikabo. 2 bosor kopé ngo sé bemar sé juji asu. First Guwahati Medical College o ika, mane so treatment lal dungai. Orok, Hyderabad bolo AIGM na medical kolo, hospital kolo. Orok, itu hitu Okhom so sin Dibrugarh lo sin kangka ba local ém sin sekoi sekoi aidung émna édémpé sin tíngka. But create টো আমাৰ ৰখাব পৰা নাই, creatinine émna luda, kidney হেৰিটো তাৰ পৰা বোলো জাজ কৰে আৰু কিডনী কিমান কি গৈছে। আৰু বায়পচি ipa dang na, biopsy কৰি কিনে আমি গম পাইছো কি, ngoluk bemar dém IgA nephropathy émna luda. তো এতিয়া ট্ৰিটমেণ্ট চলি আছে, ক্ৰিয়েটটো ৰখা নাই। এতিয়া ক্ৰিয়েট বাঢ়িনাম légangé বেছি হোৱাৰ কাৰণে আমি KMCH émna Coimbatore bolo ainé hospital ko émna ngok tanié, kinné tanié luka, luka lo gíka. Bulu lunam mote sé create sé baritíl gídung. এটা সময়ত ডায়েলাইচিছ ipaye, নাইবা কিডনী ট্ৰান্সপ্লাণ্ট কৰিব লাগিব। ডায়েলাইচিছটো যিহেতু এটা বহুত কমপ্লিকেটেড প্ৰচেছ। আৰু মই যিহেতু মিউজিক idak, okoko idak, তো মোৰ কাৰণে ইমান উপযুক্ত নহয় বুলি মই ভাবিলোঁ। তো সেইটো হিচাপত আমি ট্ৰান্সপ্লাণ্ট কৰিম বুলি ডিচিশ্যনটো লোৱা হৈছে। Bulu édíl declaration dém édíl bitun je transplant ipang bulu. Sir, ngo recently gíka, KMCH bolopé. Bolop gítama bulu পৰীক্ষা নিৰীক্ষাটো কৰি কিনে কৈছে, 3-4 মাহৰ ভিতৰত ন হয়তো ডায়েলাইচিছ ষ্টেজলৈ píyépé। তাৰ আগত যদি ন ট্ৰান্সপ্লাণ্টৰ সুবিধা কৰিব পাৰে, কৰিলে মানে ভাল émna lugalok ngolu ট্ৰান্সপ্লাণ্টৰ হেৰিটো আৰম্ভ কৰিছোঁ। Odokké sé juntu kidney transplant, bau biyé, bísin tedla dung, lupo supopé. Baboi, aila dung. Silo awam gíbola Tamil Nadu pé gíyé. Ngo awsém gíbo gíta bola ngo agí hing gísudé. Na, madung sin. Bí jihetu kidney transplant iyé, édém bím supak check lakai, je bíkké dé, Lekhon kai kolo édík aiyén édík aiman, édé bostu dém, test, donor test dém ikapé gíyé. So, jihetu gutei Mising réngamé, bík légangé, appíngéi jiman pare, sohojog dung, help pémna, bím bidum supémna, okkoi dung. So, no okkomna luyén, awasok luyén? Ngo okkoi émna luyén, ngo lulikoi kamabong. Sodiya tokké buroi buroi libo pai. Ngo awasok légangé. Ngo Mising somajé appíngéi kadum sudung, bidum sudung, tadum sudung. Ngokké lulikoi kamang. Nama. So, jihetu awo monam, bojagoin boyok hima ada, yamna latungo. So, jihetu kidney transplant, appíngéi kidney Ekdom kala kintoi pé. Supak séko séko donation ajjoko bimam duji, séko séko poisa ipen duji, supak sin bilai pé. Supak sin binana iye dura gai. Bupak bidagong supalo pagirum germara. Guys, ngok video dém kapé katoji. Appíngé viewers like, comment, share and subscribe dém séko sin pa sé guys. Mising régam roi, Mising régam sori adu.